Shall we begin? درنا 12 كيلومتر الي روتو. السلام عليكم رفاه، مرحبا بكم في القناه ديالكم. ما تنساوش جيم سبسكرايب والبلابل في الكومونتير وتبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم. هاد 15 يوم الاخر طحتش بزاف هنايا وكان الجو بارد بزاف كما كتشوفوا. واحد البحيره ورايا هنايا راه تجمدات، جينا اليوم باش نسكيو هنايا. في وسط المدينه كاين بحيرات بزاف ولكن كاين واحده كبيره هي اللي مازال ما تجمداتش، وكاين وحدين صغار ولكن عامرين بزاف. قررنا باش نجيو هنايا، ما كاينش بنادم بزاف، بنادم قليل هنايا. حيت السيد راه هو كيصيد، دير شي لعيبات كيصيد تما. المهم غنمشي نلبس السكيات ونرجعو لكم. كنسكيو دابا من الجعه في المسخوط، الا كتشوفوا راهي واحد اللعيبات لهيه. المهم تما ما كاينش الثلج بزاف، كاين غير الماء. نزلت ماشي نزلت، المهم رجليا واحد شويه نزلوا دابا والله كاينين هاد السكيات شويه طوال. وما تجي غير فيا انا، راه هي ديك البلاصه العايله، كلشي داز الا انا ما جاتني انا. Это старая постройка, наверное, со времен Германии осталась. И тут была, я думаю, лодочная станция. Сейчас это озеро питьевое, кстати. И здесь вообще нельзя быть, потому что отсюда идет вода в город питьевая. Старая дорога, старые камни. Привет, Алексей. Привет, Мурат. Ну, как ты? Отлично. Ну, как погода здесь? Погода хорошая. Вот приехали с тобой на озеро. Да? Первый раз в эту, за эту зиму покататься на лыжах. Погода, ну, хорошие лыжи. Погода хорошая, лыжи хорошие. Да. И есть лед, есть снег, все хорошо. Это у вас бабдельские. Шуф, ярит даже теперь. هادي دابا ما كاينش الثلج بزاف فوق منه، شويه كيزلقوا السكيه عياني شويه. ها نتويا شتو اليكس هو جا. نو از ذيس ميس ثاني خروشي ما لا سنيك. نو استاروجنا استاروجنا سكوزكا. У меня есть яблоко. Ты хочешь? О, яблоко. Давай. Мы забыли чай. Мы забыли все. Ну, все, все. Ну, все. Приедем домой, сварим суп. Ну. Горячий. Давай. Будем чай делать. Ну, Таня работает. А, Таня ушла. На занятия у нее. А что Илья сказал? Оу! Илья сказал, они только выехали. А? На море? А, да, они. Сюда приедут через 20 минут, будут там час, и потом назад. Ну, мы посмотрим. Может быть, на автобусе поедем. А может быть, их дождемся. Так, типа, что же мы не все равно. Если устанем, поедем раньше.
Сколько сейчас лед толщины? Больше 10. Больше уже 10? Сколько? Больше 10 сантиметров. 10. Вот это лунка. Рыбы? Да. Ну, сейчас, вот видите, остановилась. Нет. Извините, можете рассказать, как вы будете в Алжире? Как вы были в Алжире? Как вы были в Алжире? Вы нравится? Когда? Это было давно. Я служил в военно-морском флоте, и мы заходили отрядом кораблей. В составе был у нас крейсер, ракетный миноносец, сторожевой корабль. И вот зашли мы на несколько дней для того, чтобы там заправиться топливом и отдохнуть экипажем. Просто остановка была, да? Да, ну тут такая деловой заход. Ну там нас немножко отдохнуть дали, возили на экскурсии. Значит, я помню, что мы ходили там большой завод или там как там делали вино, винодельческий. Огромные такие цистерны, на которые можно подняться прямо по лесенке наверх. Ну и потом рощи всякие там апельсиновые и все прочее показывали. Повозили вас, да? Да. Ну, типа экскурсий. Ага. Ну так мы отдохнули. Жарко было? Какой это был месяц? Это был май месяц. Май месяц. Да. Ну, это был май месяц. Мы где-то в марте вышли отсюда, вот из Балтийска. И в марте. Потом уже где-то к июню мы возвратились сюда назад. А вас как зовут, простите? Меня Юрий Иванович. Юрий Иванович. Очень приятно. Алексей, Мурат. Очень приятно. Очень приятно. Взаимно. Возвращаемся домой. Пробежали по озеру километров, я думаю, 10. Немножко погуляли. Погода хорошая, вышло солнце, закат. Да. Сейчас еще немного прогуляемся. Еще 2 километра до шоссе. А там поедем на автобусе. Здесь люди живут летом. А сейчас нет? Сейчас, я думаю, нет. Ну, не знаю, может быть, где-то живут. بعد بكي كل برد اللي كاميرا بالزربه كي ديشارجاو وحده دابا عاود شارجيتها باور بانك ولا كتشوفوها هو هذا جمد كاين البرد بزاف كاين دابا شي ناقص 8 تكون دابا ولا ناقص 12 ولكن كاينه الشميشه الجو كيكون هنا زوين فاش ما كيكونش البرد الا كان البرد كيكون الجو بارد ديالو الصح اشتو تيستشاس ديالي وبيراي ليوت чтобы крепление могло войти в паз. Не бойся. كان هي الطردق بينا اللي هي مع ما كاينش شوف البلاصه اللي عصفت فيها كي ولات ما كاينش تما ما قاصحش بزاف دزنا منه تهرس يوب تهرست تل يوم او باقي دابا خاصنا نهربو خاصنا نروحو لهنا طام دابا غادي يمشي واحد الدري كيتسنى فينا جاي في الطوموبيل المهم ما عندوش شي 30 دقيقة حنا اللي تعدنا 20 دقيقة باش ندوزو هاد 2 كيلومتر ونتشافو ديك الساعة في الدار ان شاء الله الدار جالسين كنطيبو فينا الهامري ديال الجوع ديال بصح النهار كامل وحنايا جالسين كنسكيو الجوع الضروري المهم وصلنا للنهايه ديال الفلوغ ما تنساوش لا فامي جيم سبسكرايب والبلابيل البلابيل في لي كومونتير وما تنساوش تبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم واللي ما دايرش سبسكرايب ينزل دابا يعرف على سبسكرايب
وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تعطيوني لي كومونتير ديالكم وتفعلوا الانستغرام ديالي.